kiăng mđung hăng tơlơi ră ruai. Lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta ñu ka ƀu thâo hluh ôh kơ abih bang bruă tơlơi hơdip, kơ ñu hlơi ñu jing. Yua anŭn ră anai mơnuih ană ƀôn sang tui duah tui sem mă bruă laih dơ̆ng dŏ đing tăp năng huĭ hĭ kơ tơlơi bruă mă kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih rĭm kơnung djuai mơnuih wơ̆t dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t dŏ anih đơ kơdŏp, wơ̆t mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Ƀu khĭn lĕ hăng tơlơi sĭt ôh. Yua hơget, yua lĕ ñu ƀu thâo ôh krăn kơ ñu hlơi ñu pô ñu jing. Yua anŭn tơlơi jing anai lĕ, dah ih tui duah, tui sem, mĕt wa, ta ƀuh. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta thâo ta jing pô mơnuih čăp kơngư. Tơdah ta thâo ta pô, ta hmâo rŭng, kăn huĭ lơi mơ̆n. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ta. Yua anŭn mơ̆ng Yuan ñu thâo kơ ta. Yua anŭn ñu kiaŏ tui wai, kiaŏ tui ngă sat. Ñu kiăng ta lui hĭ abih bang tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ôh Yuan thâo, kơnơ̆ng pô phŭn ƀôn hgŭm thâo mơ̆n. Ñu iâu pô phŭn ƀôn hgŭm prŏng tơlơi ñu iâu Liên bang Liên Hợp Quốc. Tổ chức nhân quyền anai, arăng thâo kơ ta jing pô phŭn pô lŏn. Či ƀơi ñu thâo ta, ñu thâo ta lĕ jing ta pô hiăp kơ ta pô. Laih dơ̆ng ñu thâo ta hmâo phŭn lŏn ala. Anŭn anai hă anai Yuan dŏ ngă mơneč tui duah kơsem tui dlăng. Anŭn kâo kiăng răk brơi abih bang ană ƀôn sang ta thâo, pô pơhiăp anai lĕ mơ̆ng čar tač rơngiao mơit hăng tơlơi tlaih čun. Ñu brơi mơi răk brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo pơñen, ƀuh pơklă. Anŭn ñu lĕ anai, tổ chức Đêga Cao Nguyên, tiếng Anh, Đêga Montagnard là một tổ chức dự tính như yêu cầu người dân tộc thiểu số bản địa vùng đất Tây Nguyên, Việt Nam. Với ý tưởng ly khai khu vực các sắc tộc thiểu số Tây Nguyên tính một quốc gia riêng rẽ độc lập. Yua anŭn ñu lĕ anai, abih bang soh mơ̆ dah ta rơkâo anai mĕt wa. Ta hmâo soh. Yua hơget ta hmâo tơlơi dưi, ta dưi rơkâo, ta dưi lĕ. Yua anŭn lu mĕt wa ayŏng adơi ta lĕ plơi pla ta dŏ đing dŏ huĭ kơ tơlơi anai. Ƀu khĭn lĕ, ƀu khĭn pơdah đĭ ôh kơ tơlơi anai. Yua hơget, yua ñu ƀu thâo krăn ôh ñu hlơi. Yua anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang ană tring ƀôn sang, brơi ta tui duah tui sem. Hiư̆m pă Yuan ñu kiaŏ tui wai, ih dŏ pơ Mi, ñu dŏ jum ih pơ Mi mơ̆n, năm plư ih pơ Mi mơ̆n. Ih dŏ pơ lŏn čar Việt Nam, ñu kiaŏ mă krư̆ ih. Pơ ih truh pơ Mi laih truh pơ Thái kơ̆t ñu, ñu kiăng mă krư̆ ih dơ̆ng mơ̆n, hmâo. Ñu kiaŏ plư ih, kiăng ih mŭt kơ ñu. Tơdah ih ƀu mŭt pơ ñu kơ ñu ngă, ñu ngă mơ̆ mơneč. Ñu brơi nao dưm ih rao anai yơh. Yua anŭn anai ta ƀuh lu mơta kơ ană ƀôn sang ta dŏ. Ƀu thâo krăn ôh, tơdah rĭm čô wơ̆t kâo wơ̆t ih tar ƀar mơnuih khĭn pơkơdơ̆ng. Khĭn lĕ pơsĭt kơ bruă ta kiăng. Yua anŭn anai ta dưi. Arăng thâo mă bruă pơ kơ ta. Arăng thâo brơi ta djă bruă lŏn čar ta pô. Pơ anai tơña lĕ pô ta pô, tơña pô dih, pô dih năng tơlơi đaŏ. Tơña pô dih, pô dih lĕ tơlơi đaŏ, sa tơlơi đaŏ yơh. Cộng sản ñu hŏk mơak mai tăm. Gơ̆t yua ih kiăng tơlơi đaŏ, ñu kra brơi sang jơnum lu. Djăp anih, ñu kra brơi anih lŏn djăp ngư tơdih. Pơ ih ƀu mŭt, ñu pơgŏ. Ih ƀuh yơh. Tui ƀing mă wơ̆n tui ƀu ren hiư̆m pă. Ñu pơgŏ kiăng mŭt sang jơnum ñu. Samơ̆ ih truh pơ Thái laih truh pơ Mi ih truh lĕ tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Kơ tơlơi đaŏ ta kiăng dơ̆ng mĕt wa. Ta kiăng ly khai, ta ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh. Lu ayŏng adơi mĕt wa plơi pla dŏ čar tač rơngiao dih, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ Việt Nam. Ƀuh ta anăm lĕ ôh. Ly khai. Arăng pơdjai ta. Pơdah ta hiăp tơlơi sĭt lĕ kơ pơdjai ta. Djơ̆ mơ̆, tơlơi phiăn ta nao rơkâo lŏn, lŏn Hà Nội. Tơlơi phiăn ta nao mă lŏn Kur. Ñu ƀu kăl ôh. Mơ̆ng ƀơi ta tơbiă, ta mă, ta ña lŏn ala, plơi pla ta anŭn. Yua anŭn ñu lĕ anai, Liên Hiệp Quốc, còn gọi là Liên Hiệp Quốc, viết tắt Liên Quốc, tiếng Anh, Human Rights International, Ủy ban Nhân quyền tổ chức ñu iâu chính phủ, tổ chức liên chính phủ có nhiệm vụ duy trì hòa bình và an ninh quốc tế, thúc đẩy quan hệ giữa hội nghị giữa các quốc gia, thực sự hợp tác quốc tế, làm trung tâm hòa giải các nỗ lực quốc tế và các mục tiêu chung. Ih ƀuh, pih pang prăk Yuan ñu nao Liên Quốc mơ̆. Ta nao Liên Quốc, kơ̆t ƀơi Liên Quốc. Liên Quốc anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi dưi pih pang kơnung djuai mơnuih hơdip lŏn ala anai. Wơ̆t tơlơi truh, tơlơi rŭng răng, ƀơi anŭn mơ̆ ră pơkra. Ƀu kơ hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta lĕ, huĭ hĭ Liên Quốc lĕ. Huĭ soh tơlơi phiăn Mi. Ta dŏ hăng kơnuk kơna Yuan, ta huĭ soh tơlơi phiăn ñu. Ta kiăng rơkâo lŏn ala ñu ôh brơi, ñu kiăng dŏ hăng ta, ñu mă pơdjai, mă krư̆ ta. Ta nao pơ čar tač rơngiao laih, dŏ pơ tač laih, ăt ta dŏ huĭ kơ tơ jing kơ ta mĕt wa. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo, wơ̆t pih pang mơnuih, ƀôn sang ta dŏ čang rơmang ta kiăng hmâo hiăp sa jơlan. Pơdah sa anih. Djơ̆ tui hơdră čơnăn lan. Dŏ mă prăk. Anŭn anai tring ah. Anŭn črăn tlâo anai ñu lĕ, Liên Hiệp Quốc được thành lập vào giai đoạn cuối Thế chiến thứ hai với mục đích ngăn chặn các cuộc xung đột quy mô toàn cầu trong tương lai và duy trì thay thế cho tổ chức nhân quyền được quốc gia yêu cầu liên bang trợ giúp bất cứ quốc gia nào được đòi ly khai. Yua anŭn ta ƀuh tơluh kơ tơlơi anai črăn pă ñu lĕ trụ sở chính phủ, các thành viên, các nước, các nhóm. Pih pang kơnung djuai brơi thâo kơ tơlơi anai hăng tơlơi gum gôp. Brơi pơdah kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ sa kơ lŏn čar tơpơngư kơ ta pô ôh. Mơ̆ng tar ƀar lŏn ala ñu hmâo tơm năm 21 boh lŏn čar kiăng rơkâo hăng tơlơi rơngai kơ kăl. Mơ̆ng anŭn, đối với Đảng Cộng sản, ñu ƀu kiăng ôh kơ tơlơi anai. Ñu kiăng xâm lược, xâm lăng tui Ukraine, Ukraina, ih ƀuh mơ̆. Hăng Ukraina hăng tơlơi Nga. Laih dơ̆ng Đảng Cộng sản kiăng tơ ƀu tlôn hăng Trung Quốc. Kơ anih ñu iâu Trung Quốc ñu xâm lược lŏn Tây Tạng. Việt Nam ñu xâm lược lŏn Tây Nguyên, lŏn ala Tây Nguyên ta. Yua anŭn tơlơi ƀuh kơtum klung tơlơi anai lĕ, hăng tơlơi mơdah anai lĕ. Ta ƀu thâo ƀuh ôh, ta lĕ ta ngă ƀu djơ̆ ôh. Lĕ huĭ ră kơ pơdjai. 70 thŭn, 80 thŭn laih. Ƀu hmâo pô hlơi khĭn pơdah kơnơ̆ng nao hăng tơlơi đaŏ. Tơdah anai pơdah lĕ pơdah kơnơ̆ng pô phat kơđi tui đuč čih kiăng. Pơ mơnuih lŏn ala ƀu hmâo ƀuh ôh. Anŭn tơ mơi dŏ lăng mĕt wa. Ta ƀuh, mơsĕ hăng tơlơi Yuan, ñu huĭ kơ Trung Quốc. Ta anai kar kaĭ, ta huĭ kơ Yuan. Ih ƀuh Trung Yuan, kơnuk kơna Yuan anai, ñu huĭ mă kơ Trung Quốc. Tâo Trung Quốc yơh, ta tơl ană ƀôn sang, pơdjai kơ ană ƀôn sang ñu. Samơ̆ ñu pă ñu lĕ, tâo lă ñu lĕ. Ñu ƀu lĕ ôh Trung Quốc, ih ƀuh yơh. Ta anai kar kaĭ mơ̆. Ta hil kơ Yuan, Yuan tăm ping kơ juă, tơ juă. Ngă sat lum ta. Samơ̆ ta lĕ hiư̆m, mơi rơkâo tơlơi đaŏ, mơi rơkâo lŏn ala, ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn ta dŏ pơdăp, ta lĕ kơ Trung Quốc, ta lĕ kơ Trung Yuan, ta mơsĕ Yuan mơ̆. Kơ ta huĭ kơ Yuan. Ta lŏn ala ta pô, hmâo pơdai ta pô, ta khŏm hiăp tơlơi tơpă yơh. Ih ngă lĕ, ih pơdah, lĕ bruă djơ̆ hơt lĕ, quốc tế ñu thâo. Pô phat kơđi ñu thâo. Mrô sa lĕ. Hlâo ta kiăng hiăp tơlơi tơpă, ta khŏm hmâo tơlơi gum gôp ta sa. Anăm ngă ôh tơkai gah pơ ia, gah pơ čư̆. Ayŏng pơnah hlâo tơ tah mrŏm. Tleh ană tring ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi anai, danh sách quốc gia thành viên Liên Quốc. Ñu iâu quốc gia thành viên Liên Quốc bao gồm 193 quốc gia có chủ quyền là thành viên của Liên Quốc và có quy định toàn cầu. Yua anŭn dah ih dưi dah abih bang bruă ƀing ñu năm 193. Ñu dưi pơgang brơi kơ bruă hơget ih rơkâo djơ̆ hơget lĕ. Ih sa čô mơnuih ƀu djơ̆ phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết ôh, abih bang bruă ih rơkâo ih quyền ih pô. Tui hiư̆m pă arăng pia quyền, hiư̆m pă arăng lĕ quyền, quyền bình đẳng, quyền tự do, quyền ngôn luận, quyền hội họp. Hmâo mơ̆? Tui ră anai ană ƀôn sang ta hmâo. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta kơ ană ƀôn sang ta lĕ ră anai ta hmâo thưr. Abih bang bruă pă nao pơ dŏ. Ta anăm hơngah ôh tơlơi ta kiăng. Ta anăm hơngah ôh kơ tơlơi ta ƀuh. Ta anăm pơdŏp ôh kơ bruă ta kiăng lĕ. Yua amăng hrăm ar arăng hmâo yua kơ ta ƀu dưi lĕ lĕ. Đa lu kâo hmư̆ yua kâo ngui ayŏng adơi met wa khua mơduôn plei pla. Đa kâo dŏ ƀơi Thái anai kâo ƀu kiăng pơdah, kâo nao pơ Mi kâo pơdah. Truh pơ Mi laih kâo ƀu kiăng pơdah ôh, kơn kiăng bruă ƀơi kâo pơdah, ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo pha ria, ta tơm pluh thŭn ta kiăng hơdip. Ta ngă bruă, ta ngă bruă kơ hlơi, ngă mơnă čô hă ta ngă bruă kơ ta. Abih bang bruă ta ngă bruă kơ ta hlâo. Ană čô kơn jai, mi mơnŭn ană čô lĕ, ñu bruă ñu dưi ngă tơ ƀơi ñu ngă. Ta čang čê dah hơdip ta kơ ngă yơh. Wơ̆t djai wơ̆t hơdip ta kơ pơdah yơh. Ta pơdah ƀu djơ̆ ôh, ta dŏ djă phao kơtuang, ta djă thŏng rơbŏk kiŏ kŏ.